Rien de mieux qu'une journée sur l'eau pour relaxer et profiter des activités extérieures entre parents et amis. Malheureusement, certains plaisanciers croient que l'alcool et la navigation vont de pair. Mais voici quelques points qui prouvent bien qu'il s'agit là d'une très mauvaise combinaison. Les facteurs de stress environnementaux peuvent aggraver la consommation d'alcool sur l'eau. Le soleil, le vent, le roulis des vagues, même les bruits et les vibrations, sans parler de la fatigue, peuvent augmenter les effets de l'alcool ou des drogues, rendant ainsi la conduite d'un bateau sous influence très dangereuse. Vous croyez dominer la situation, mais après une journée passée sur l'eau, les effets de l'alcool peuvent facilement se faire ressentir et même si vous n'êtes pas légalement intoxiqué, le mélange de l'alcool et des facteurs de stress environnementaux peuvent vous amener à commettre des erreurs et à prendre de mauvaises décisions. Écoutez les commentaires de Matthew Clulow de Toronto. Nous étions de retour en soirée, il faisait nuit, nous étions de retour d'une longue croisière, peut-être de 15 000. Nous étions sur le chemin du retour par le passage ouest et je regardais à gauche et à droite pour d'autres bateaux. J'étais debout et je regardais vers l'avant et j'ai vu un édifice devant moi qui n'était pas là la veille. Ce n'était pas un édifice, c'était le Matthew Flinders, un assez gros bateau, je dirais environ de 100 à 150 pieds. C'est l'un des plus gros bateaux que l'on retrouve ici sur l'île. Le passage ouest est bien illuminé. Il ne devrait y avoir aucun problème à distinguer quoi que ce soit la nuit. Ce n'est pas comme se retrouver dans l'obscurité totale, donc c'est bien éclairé, à cause de l'aéroport, du club de voile et des lumières de la ville. J'étais présent, mais je n'avais pas toute ma tête. Matthew et son épouse Brenda ont évité de peu une collision de leur voilier de 28 pieds avec le Matthew Flinders. Ils se trouvaient à 15 verges du Flinders lorsqu'ils ont entendu la sirène du bateau et modifié leur trajet. J'avais passé un certain temps sur le lac et vous sentez parfois le besoin de prendre une bière ou deux. Et puis vous vous dites, bon, j'en ai pris une deuxième, tout devrait bien aller. Par contre, il y a aussi la fatigue et la déshydratation. Et si vous y ajoutez la bière ou autre alcool, ce sont des facteurs contribuants. Je n'étais pas ivre ni même enivré. J'aurais passé le test d'ivresse-au-mètre sans aucun mal. Le fait que l'alcool a une certaine influence sur votre système nerveux central, le fait qu'il affecte votre jugement, qu'il ralentit vos capacités motrices, c'est définitivement un facteur déterminant même si vous n'êtes pas ivre. Rappelez-vous, la combinaison de l'alcool ou de drogue avec les facteurs de stress environnementaux peut ajouter de la confusion aux facultés affaiblies et rendre la conduite de votre bateau plus dangereuse.